Le village pittoresque de Salkönen et ses coteaux ensoleillés dominent la forêt de Finge, à travers laquelle se faufile le Rhône, poursuivant son chemin vers la Méditerranée. Les vignes bénéficient à la fois d'un climat méridional et d'un ensoleillement optimal, ce qui confère au vin une qualité incomparable. La tradition vitivinicole de la commune de Salkönen ainsi que celle de la famille Mathieu remonte à plusieurs siècles. L'amour du métier et la solide expérience de la famille Mathieu dans l'élevage du vin garantissent l'excellence de leurs produits. Les vignes en terrasse, si particulières sur la rive droite du Rhône, démontrent d'une manière impressionnante la détermination des Valaisans dans ce travail essentiellement manuel. Salgesch ist geradezu prädestiniert für Rotweine. Wir haben ein sehr trockenes Klima, ausgesprochene Kalklagen und wir haben im Sommer Temperaturen im Schatten bis gegen 40 Grad. Chaque automne, les vendanges représentent le point culminant dans la culture de la vigne et reflètent fidèlement la qualité et l'intensité du travail des hommes, ainsi que les conditions climatiques de l'année écoulée. Les exigences qualitatives sont très élevées à chaque étape d'élevage et de maturation, de sorte que tous les vins de la famille Mathieu sont de véritables trésors. Wir haben 40 verschiedene Produkte. Ich glaube, ich liebe jedes auf seine eigene Art. Ich habe 5 Kinder und ich liebe euch jedes auf seine Art. Familie ist für dich sehr wichtig. Seit 4 Generationen tut die Familie Mathieu hohe Qualität garantieren. Wir bestreben uns weiter, höchste Qualität zu produzieren. Meine Frau, Nadja, aber auch meine Mütter, bringen mit viel Liebe und Charme die Produkte an den Mann bringen. Und an die Freude natürlich. Und in einem solchen Team zu arbeiten, macht mir sehr viel Freude. Mein Mann sagt mir zwar, dass ich eine schlechte Weinverkäuferin, weil ich nur verkaufe, was ich selber gerne habe. Un soin tout particulier, un travail acharné et la volonté de ne produire que des vins de grande qualité permirent à la famille Mathieu de recevoir ces dernières années des distinctions nationales et internationales. Les amateurs de vin peuvent étayer leurs connaissances en parcourant le sentier viticole accompagné d'un guide expérimenté. La grande diversité des cépages à découvrir tout au long de ce sentier est à la fois unique et impressionnante. Plus de 60 cépages sont plantés et cultivés en Valais. L'entreprise vitivinicole d'Adrian Mathieu se fera un plaisir de vous faire découvrir les exquises spécialités valaisannes. Herzlich willkommen hier in Salgesch bei Adrian Mathieu aus Salkönen. Es freut mich außerordentlich, dass so junge, charmante hier Also ich achte ganz klar, wie sich der Wein zuerst an die Nase präsentiert. Der Wein muss eigentlich eine schöne Blume bringen. Und nachher im Gäumo müsst ihr einen schönen langen Abgang haben. Ich glaube, die Struktur des Weins ist wie ein Lebewesen. Und das Lebewesen muss man mit Respekt behandeln. Wir haben unseren Betrieb aufgebaut auf Präsenz, auf Dienstleistungen. Die Leute kommen zu uns. Das sind
größtenteils nicht nur mehr Kunden zu uns, sondern das sind Freunde zur Familie. Nicht nur der Wein, nicht nur die Rebe, sondern eben diese Kuhkämpfe, Wälder da, die noch intakt sind, Leute, die guter Stimmung sind und so weiter. Das gehört zum Wallis. Und wir haben dieses Jahr für unseren Betrieb unsere Ambassadorenkunden vom Basel-Land eingeladen, das mal mitzuerleben. Des vins de grande qualité, des relations personnalisées avec nos clients, ainsi que des prestations novatrices, tels sont les atouts de notre entreprise familiale. Sind wir auf der Suche nach einem Hochzeitswein für unsere Tochter. Und für sie ist nur das Beste gut genug. Und darum haben wir uns jetzt ein bisschen durchprobiert und sind jetzt hier gelandet. Und jetzt haben wir ihn gefunden. Ich komme seit Jahren zur Firma Mathieu Wein kaufen, weil ich die fantastische Qualität, die gute Beratung und jetzt neu das wunderbare Design schätze. Das Wallis treibt wieder Wein, Familie Mathieu, wo wir sehr gut aufgehoben sind. Wir haben eine gute Bewirtung und sie uns immer den besten Wein vorstellen, erklären und das animiert natürlich auch zum Kaufen. Aber ich bin mir nicht reuig, weil er ist gut. Im 2000 haben wir den Betrieb übernommen von Dueltro. Wir hatten einen Antrieb und der heisst Genuss. Wir wollen Genuss bereiten für unsere Kunden, für uns selber. Und das ist da, wo wir eigentlich die letzten Jahre vorwärts haben. In den letzten Jahren haben wir sehr viele Goldmedaillen entgegennehmen und euch Best-of-Titel. Le Valais, avec ses glaciers grandioses et ses 48 prestigieux sommets de plus de 4000 mètres, ne propose pas que de grands crus. Il présente également une palette d'offres touristiques très variées. La randonnée pédestre, le VTT, la baignade ou le ski, même en plein été. La dégustation des vins remarquables de la famille d'Adriane Mathieu, associée à diverses activités sportives, permettent d'assurer à nos hôtes un séjour fort agréable. C'est dans le glacier du Rhône que se développent durant l'hiver et le printemps les vins de dessert de la gamme Gemma. Le livre Guinness des records mentionne même cette spécialité étonnante. Cette cave naturelle de haute altitude, au cœur du glacier du Rhône, est le point de départ de tous les terroirs valaisans.
Le vin, notre philosophie de vie.